داغستان ماشوني حقيسة ملاتو ورسيشوين أوكرينا شوارتوريا دعلوية داغستان خوين لام خوين بطليون قوالر دعيدنا أوكرينيا ريسبوبليكان عيدلش أوسخا أميغلياتس كمنتاري تسير ورسيشوا بيكتق من غلقدوغ باشعالقان صحالي وخو قيق مشبرنا تشنسو بيك داغاستيرغلياتس خبرشتي تسرنا أوكرينيا قوالن داغستان خوين بطليون تقيسوج بعشرة قيلسيت كوكازن ماشون ليدر خلبولش إمام شميلن صرخيو تمن ديغن كوارتيواتين هيتسل صعوش سخل سيبولاي محمد غدوش بتقيس صوتشا أصدرجا إزوزتير لخرج رادن ديبوتات أوكرين خوين برلامنتيج مياش كوكازيا ووشتورلين حلخنش كين صرغ يوروبن قيتشون برلامنتن أسمبلين وكالو غنشيرينكا أليكسيس صحال بطليون وغديردو أوكرينان سلطيا أغنا وصل ديردو داغستان يازينا غنشيرينكس فيسبوك يرشي أغونيا سيبولايوت سانديخن صورت واتوش. Магомед, скажите пару слов, почему вы решили тоже принять участие, поддержать Украину? Приветствую всех. В принципе, мы борьбу с Россией начали задолго до этого, там лет 10-15 назад. На Украине решили продолжить, так как уже то, что нас касалось 100 чем-то лет, теперь коснулось России, агрессии России со стороны России, решили помочь. Украине حت امش باشو هينسلي غدوش بيت بريد طولشوا لخرشرادو اوكوباسين تيريتوريو التياتش هينسل صاق قوبليش نوخشي اشكيري ريسبوبليكان اغوان شغلات لام خوين مسيح بطليون Украине официален тегня دقيقين شيخ حلخريو إمام شميل صرخ لام خوين بطليون تقشون خوش دات مستقوتسو يوقع هو عالشونش سيريو داغستان قامن يول أوكرين كونغرسن ليدر أحمد أحمد أوكرين خوين راديو سوبودا سيرفيس نيلش انتريو إيلر داغستان خوين أوكرين خوين هينس ساموستا ويل سوقي تيرسونغ يغن زامن شوخلش репрессияшц. Мои предки все были уничтожены в тюрьмах, в ссылках, вот, особенно ученые. Вот в моем роду был прадед, очень известный ученый Шамсуддин. Вот, все были уничтожены, все были сосланы в тюрьмы и так далее, где они умерли. Мы постоянно воюем с Россией. У нас война эта, в принципе, не прекращалась. Естественно, мы будем делать все для того, чтобы Россия проиграла эту войну. Мы вообще, дагестанцы, мой народ, связывает все свои надежды сегодня с победой Украины в этой войне. Потому что это у нас общий враг. И мы очень надеемся, что у нас будет общая победа. Вот, во всяком случае, я живу этим. Гизгмаши бутбоуш өрсичуа угар яқы протештая яхер Дагестания президенту Путин Владимир Кайқинч мобилизациян дуал. Полис хуаш дуал бятуш ирзир акцияш. Люцур айдыл хуаш суюк адaq ляцнаш. Республикер верик масвахар хуажин Украинерч ами хуштац. Меттигерч айдыл хуан хамар схилтер лоюш хоезер ахезер эскер ху. Ишт хуштац мас Дагестан ху қилғин Украинерч амия. Йилинч хашка сааяцн зуар бангыш беш хамар сбайнш кабу ягнаш. Озгайтамс Дагестан өрсичуин қамни республик шла халғарч меттигяю.